Lubna, l'Éternel, une place auprès de Dieu, une place dans nos cœurs et une place à Molenbeek. Je suis fier de toi, mon amour. Souris-moi depuis les étoiles. L'émotion d'un homme durant l'hommage rendu à son épouse. L'inauguration d'une stèle à la mémoire de Lubna Lafkiri, maman de 3 enfants qui a perdu la vie dans l'attentat du métro. Désormais, cette place de Molenbeek porte son nom. Le terrorisme a effacé Lubna de la terre, mais je remercie les autorités qui vont la faire revivre avec cette plaque. Son nom ne mourra jamais. Dans l'assistance, des enfants de l'école où elle enseignait et d'anciens collègues qui, pour elle, ont composé une chanson. Sur la stèle, un message d'amour et d'espoir, à l'image de Lubna Lafkiri. Une vie sans amour est comme un monde sans soleil. J'ai besoin d'amour comme l'air que je respire, comme l'eau que je bois pour étancher ma soif. Lubna, amour de ma vie, jusqu'à mon dernier souffle, tu seras dans mon esprit. Et dans ces mots transparaît aussi la douleur face au vide immense. C'est tous les jours le 22 mars. Elle est tous les jours dans nos pensées et tous les jours on ressent ce manque. C'est une perte incommensurable et ça reste très, très difficile. Son mari souhaite que cette place devienne un lieu de paix et de rencontre pour tous ceux qui souhaitent se recueillir.